Evet arkadaşlar, Can'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün bozuk bir çakmağı nasıl tamir edeceğimizi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırık. Sadece ucu var. İçinde de bir miktar gaz var. Arkadaşlar şu parçasını atmadığınız sürece sıkıntı yok. Bu parçası çıt çıt yapan parçamız. Arkadaşlar biz bunu bu odaklayamadık ama şimdi bu dilimize sokuyoruz arkadaşlar. Bunun için birkaç ayar yapmak gerekebiliyor. Oturturdum. Uğraş. Delikimi çakarsan gelmez. Bunu çok daha basit bir şekilde çakabiliyoruz arkadaşlar. Yavaş yine bastırıyoruz. Zaten kapıyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi de bakın. Eğim dönün arkadaşlar. Biraz gazın çıkacağı yöne doğru eğim yaparsak daha çok çabuk yanar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle de güzel bir görünüş olmasını istiyorsanız arkadaşlar bunu böyle bazen takılıyor. En baştaki gibi. Gördüğünüz yavaş yapınca oluyor. Hızlı yapınca olmuyor. Şimdi iyi bakın. Gördüğünüz gibi. Bu kadar basit. Herhangi bir sorun varsa alabilirim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Görüşmek üzere. Ateşle ilgili herhangi bir video atabileceğimi düşünen varsa, yani tarım alanlarına zarar vermeden, görüşmek üzere arkadaşlar. Elveda.